gren amzer. Ur prantat a dost 1000 bloaz n'en avait ket kemenze. Tara eo va anno a sodon gant ar gren amzer. Kemer a rand pers bastrolajou ad beverien an istor, da la rede, e klas kompober Petra, giz gwechal goz, enem wiska, dibi, krouitra artisanel perroas, enem ganna vel just. Ar brezel hag an armou. A viskoaz on eus gwele d'an traoze evel un afer a baoutre depken. Daoust hag eoa deus brezelourezet gren amzer. Se da he ur sapre goulenn, amañ e breiz on eus ur skouer vad gant Janet Flandrez. Ur vaouez a bouez kenan pat brezel erez breiz. E dinan emañ pirio, barz ur rastel bet savet pevar zegvet kambet. Dindan seziz emañ ar rastel, e 1300 daou a daougen emañ, kroget ar stourm evit gouzout piou vo epen dugelez breiz, deus un tu ar famil ble, chikouret gant bro France, en tual a revon force, ur famil gant souten brozaoz. D'ar poenze, e pa d'ar brezel e obe skrapet Yann Montforce gant ar readu gant Blaise. E vreg, Janet Flandrez, a gendar neuze ar stourm e keren bon, dindan seziz arme Charles Blé, a derrelara. Bon, la ridine, cheu a zo hermez me mestra. Eta zo c'hoarvezet da Janet Flandrez goude ber e ruet en embourn amañ. D'ar mareze ur mab yaouank e oa ganti. A neuze red e oa dei ep e goaz penaos difen ar ger. Neuze i deus galvet an dud evit rei chikour dei. Deuet eo da ben da kolonikat ar soudarded hag ar civilet ie. Meur avech eo bet taget ar ger gant Charles Bloaz a drugarez dei eo bet possible en em difen atao an trer a zo bet ganti bep vech. Hag un nozvez e oet kuit deus ar ger ie Janet Flandrez. Ya. Peta e deus gret. Neuze gant un nebeut a soudarded e oet meiz deus ar ger evit mont war kamp an enebourien. Evit neuze plant a tan e war skamp an enebourien. Gant an draze eo bet gret anei Jean-Edic Flambe. A rogar brezel, e oa dija Janet Flandrez ur vaouez c'haloudus hag a vezet doujet. Barreg e oa war ar strategiez, hag aliez e ro ekuzulioù de goaz. Janet Flandrez ur skouer mestra deus ar maouezet o renem ganap e o vont da vrezeli. Met kalz maouezet a oa mosse a rai an draze o vont da vrezeli rei urzioù d'ar zoudarded. Unan a zo anavezet kalz eo Jeanne Arc, a zo tout an dut a war piou eo. Ya. A neuze merc'hed e mosse a oa, me ral e oa mestra peguer eo ar brezel a oa evit ar baoutret trestol, un afer a baoutret e oa. A neuze ar merc'hed a oa galoudus e mosse, a oa drestol ar merc'hed a oa e pen ur ger, pe pen ur c'hantelez. Ya, evit grueg un den galoudus. Setu. Ki oa galoudus ie Ne oa ket tout ar merc'hed dreistol Ya. ar merc'hed zai. Ya, stume devezet neuze war ar strategiez ar zo an arme. Ya, setu mistra evit ar merc'hed ze red e oa dei deski an draze. Neus kedem armou evit be an galoudus.
Gren amzer eveze kavet maouezet brudet evit o en livadurioù pe o skridou. C'est-tu vraiment un top 3 gant lot de skrivanierezed a bouez Gren amzer? Niverin tri, Marie de France en daouzegvet kanvet. Troetidoa laeo a vreiz, a gembre hag a gerneveur, yez anglo-normannek. Laeo eval historiou 40 Tristan a Giseult, pe en eostik, gontaden a Zandmalou. Niverin dao, Christine de Pisan, pemzegvet kanvet. Kenta skrivanierez a vicher marplij. Reiarae kuzuliou da roueet pe da dud an noblans, a gengwestle deoa a eneb da skridou sexiste ar skrivanierin al. Berntud a lene robereno d'ar poenze dija. A niverin unan, Hildegarde de Bingen, moarvad an ini vrudeta. Vaouez deus bro a Lamagne en daouzegvet kanvet, barek var a lenegez ar skianchou hag a religioun. Skriveti doa yet estenou medicinerez a son liou. Merret ar Gren amzer a c'heleneu be an desket, evel evit ar oazet, se oa hervez o statut sokial, et sort eveze évident du 2 ans noblance, pétud en ilis. A juste war, setu un abati deus ar pevarzegvet kanvet, renet gant un abez. Amman, e kaver seurezet epken, goazebet. Et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Meriet ye bar an abatio, glachke kaoui frankiz en un douere, mais douere ral veze ebe, neus un douere de viban a bar be, de veze at kavet hiérarchiel social, veze at kavet a bar an abatio ebe. Mais duere i kever ar botrad veze kavet franchiz. Ya, peg ar vaouez oa dimezet d'an aotrou doue, mose. Oa ket ur goaz erger evit l'ardio peta oa d'ober. Nan, ur maouezet, pe ye ur maouezet a bar an abati, veze en dimeiet gant ar richt. A neuzen ur hicht oe ur sort goaz, a ne houlenetud ur bochat, na mei gwestan ur vue de service de hicht. Oui, neuze zo epen an abati, un abez, Ya. hag un abez oa galoudus kenan, pa d'ar Gren amzer nehe. Ya, memeus i pencheteur a Gren amzer veze kavet abezet oe poeustre a godwe ur bochat galoud drevras veze prinsezet pe peneucht meriet ur rond pe ur barond pe tudelsen, tud galout a godwe argan a war, a godwe dibabet mounet de service de notre doué, mais pas avec netud avec chom eber galout, mais avec chom e bout dimeiet d'une dan. A chetu e glachke ur meriet seul, kaoui galout o unan, et o an o unan, a bar un abati. Peta oa rôle un abez nehe. Neuze un abez oe ur sort unitron, rene ar douereu, ar un abati, ar un dud labouré a bar un abati, ar un dud labouré a douareu un abati. Neus un ren rae ur duir un embregurer, mais un embregurer hag ur Gren amzer. Neuze un abez rae ar dro ur fermerion, labouré ar un douereu, ferme un ti ferme. Un dud labouré a bar un abati, neus un den rae ar dro ur jardrin, un den rae ar dro ur gegein. Rar un dud labouré avec un abati, oe idan urzio nabez. Ral e oa ar merc'hed motse, barz ur gevredigez renet gant goazet. Adalek fin ar Gren amzer e ya gwerio ar merc'hed var gil tamm a tamm. Komanset ve da chasse al sorcerezet a da zevi an eo evel Jeanne d'Arc da skouer. Badout a raio betek ar seitek vet kanvet, met se zo un historial. Tenez-vous bien les Français, il y a Tara qui les mange à temps.